Greater Tipraland ni sanmungno nogo nogo bubagra, nini ani khao tongo bubagra. O kok bothomano bwskango tonwi kwraksalo Hejamara amchaio nogo nogo thangwi Bidhan Sabha chongmarini bagwi pirmungo ongkhorkha amchaini MDC Robindra Debbarma. A salo bodolni adongrokno logio twlangwi Hejamara block amchaini lukurokni nogo nogo thangwi Greater Tipraland ni sanmungno nogo nogo bubagra, nini ani khao tongo bubagra hinwi khorang tisakha amchaini MDC Robindra Debbarma. Abo hai kheno phainai Bidhan Sabha chongmario Tipra Mothani batainairokno kwbang vote mari bai kwplai khlainani bagwi amchaini lukurokno koimung narwkha MDC Robindra Debbarma. Kami kami bubagra, ino tisa bubagra, kami kami bubagra, nogo nogo bubagra, ini khao bubagra. Tini je nogo nogo bubagra hini kok pilaimung, obo bo jaga khlaijak. Chwng tini Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak. Mo wngkha Surendra Nagar BC. Surendra Nagar BC o chwng tini nogo nogo bubagra, nini ani khao bubagra. O kokthaino pirnani bagwi chwng tini phungni simino puilao chwng Dasukatani simi chengkha. Aboni pore oro o Saltung Colony, chini takhuk Munda, Saotal tai Gorok koyekta poribar tongo, bong nogo nogo thanglaikha. Aboni loge loge chwng tabuk phai sobaikha, omo hwnkhe Baluasara hwno, ar chini Kokborok bai hwnkhe tamnai bono Hasingkhor. Mo Hasingkhor kami o chwng tabuk, chwng omo jotto nogo no thangkha, 100% positive. Karon borok bo jotono ekta kokno saimano, bubagra no paithakni choba, bubagra sara kunu lama kwrwi. Aboni bagwi chwng tini miyani o ek mas, chwng prai ek mas jabot choli tongo, 21 ta BC o prai 50% BC no complete khaijak. Tini chini mo Hejamara block wngya khe ba Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo Meglibon Village Committee bo choli tongo, Doldoli, nini aro Meglibon Bosti, Meglibon Cha Bagan, abo hai khlaiwi Doldoli ni pore teibo thangkha yango, tamni bono o Balugang, omo hai khe aro bo thang tongo. Oro nini Bharat Chaudhary bai wngya khai ba Balubon BC o bo haino aroni Lewang Bazar ni simi aro tamthai bono Hasing Hawar wngya khai ba miya to Basaibari paikha, tini khai yango nini ta Thaiplo Phang hingkai Mohon Sordar omo hai khlaiwi, tamthai bono Saisabari omo kwbangma para, Raju Chaudhary para, abo tabuk chini warriors rok guri tongo. Tini chini mo panda o, chini o him botogo, nogo nogo chini bubagrani him botogo phai manjakha chini ek elakani no prakton MLA Biswaketu Debbarma, ang sakphang MDC, yango chini TWF ni secretary Sibanjali Debbarma, hingke oro chini chairman Resmi, vice chairman Sunil soho chini jotto warriors rok tini oro kwbangma chini sikla rok oro phailaijak, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthoklaijak. Kami kami bubagra, kami parabo bubagra, kisa kukurobo bubagra. Kami kami bubagra, bubagra, bubagra. Nogo nogo bubagra, bubagra, bubagra. Kami kami ma bubagrani taklai se chwng jottono thansa. Omono last fight, mantwi mantwi dokha. Tiprasani bagwi final. Tai kunu kok si kwrwi.